Doleké সোঁৱৰণত ngoluk Mising Idol dém Mising Artist Association-e patipé lagidak. Nolu organize আৰম্ভ কৰক। Odokké bulu সম্পূৰ্ণভাৱে মানে বাগিচা, বাগিচা মাজত আগিচা, অপুৰ সুনান কামালা দুবৰি দ। Hello, takam Mising appíng kumbasurung, ngok Debananda Milimi Subansiri ko YouTube channel sopé. Odokké silo ngo gísadung Dhemaji sopé. Dhemaji sé ngolukké Mising Artist Association nokké bulu meeting ajo ko iladung. Aru dega gídung, ngo amin minna minna lamang silokké, bulukké meeting sokké gíkumsun tani kírídém. Jihetu bulukké manokké, éddíko ngolukké Mising réngam sok film iné duji, artist duji, appídé silo gíkumsudung. Ekta jegga ngol kabegí émna na, ajjiko éné mésumangai ngo, ekta jegga ngol kabegí émna, silo kabegdung. Aipé mépodung odokké ngo silo bulukké tani kírídok, film iné tani kírídok ngo éddíko luposulai je luposupé. Appíngé silo dega gíkumsuldung. Supak ngok roise dung ngolukké appíngé kangkinnam, ngolukké Mising réngam so kangkinnam, ngolukké baba kai, kapé Sarun kai? Sarun. Odokké silo nolu sé Dhemaji so ajjoko rusu ko idung émdak, odokké rusu dok doying ajjoko lubilai éné réngamém. Rusu dé sémpé ngolu Mising Artist Association, কেন্দ্ৰীয় সমিতি lang, district committee ngolu dumsula silo ngolu কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা আছিলে। Odokké, édé ngolu কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা dok যোগেদি আজি ngolu এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Popolokké bo ngolu édé সিদ্ধান্ত dém lala tungai. Ngolu Mising Autonomous Council lok Chief Saikia sir bíla, odokké অধ্যক্ষ Sunil Pegu sir bísin অৱগত সেই বিষয়টো ngolu kindang na. Minal Doleké sidak longédo, bík agoru ido ngolu appíngé rélégpé daggela. Odo ngoluk MAC dok Chief Parmananda Saikia sir, odokké অধ্যক্ষ Sunil Pegu sir bísin odo bulu luka je Minal Doleké সোঁৱৰণত ngoluk Mising Idol dém Mising Artist Association-e patipé lagidak. Nolu organize আৰম্ভ কৰক। Odokké bulu সম্পূৰ্ণভাৱে পূৰ্ণ সহযোগিতা কৰিম émna bulu suka. Odokké édémípé ngolu organize dém আৰম্ভ dung aboi, কিন্তু মাজতে ngolu lockdown dé যেতিয়া kabakkang, odo ngolukké édé age taru dé break ladung aboi. Supak কিন্তু ngolu lockdown চৰকাৰী SOP ngolukké নতুন SOP অহাৰ লগে লগে অলপমান ngolukké ইফাল সিফাল যাব পৰা হৈছোঁগৈ। Polangkula ngolu silo ngoluk kumsula ngolu age taru sém rusektoku je Mising Idol dém ngolu অনাগত দিনত খুব কম সময়ৰ ভিতৰত ngolu November, December মাহৰ ভিতৰতে ngolu final round-লৈকে ngolu লৈ যাবলৈ মই চেষ্টা কৰিম। Odokké kai bí tu aipé éné doying lubito, odokké kaimé film doying ajo tapo, এইবছৰ kaiké film lenmai éné? Film ngokké এইবাৰ, এইবছৰ lenmai, কাৰণ lockdown-ৰ কাৰণে ngolu project ngo ilatoma. Ilatoma. Ngolu Abín Kai part 2 dém ngo এইবাৰ start kupé émna tungai. Appíngé phone na tatladung. কিন্তু উপায় নাই, lockdown-ৰ কাৰণে ngolu artist tu ngokké এটা জেগাৰে নহয়। Ngolukké বহুত জেগাৰ পৰা আহি পেলাই কেম্প বহিব লাগিব আৰু কেম্পটো বহিবলৈ Covid protocol মানিব লাগিব। সেইটো মানে Covid protocol ngolu মানি পেলাই ngolu এইটো কৰিব নোৱাৰিলোঁ। Odokké sé, nolukké sé, kai nolukké sé, jihetu nolukké Mising artist lokké no kébang abu sé ni. Odokké sém Mising réngam nopé doying ajjoko lubiti. Mising réngam nopé, ngolu এইটোৱেই ngolu Mising Idol-টো পদক্ষেপ লৈছোঁ এইবাৰ। Mising Idol dok যোগেদি ngolukké তাত তাৰমানে অকল মিচিঙো mang, ngolukké Mising round থাকিব, Assamese round থাকিব, হিন্দী round থাকিব। তাৰমানে ngoluk Mising শিল্পী kídé, ngoluk next generation ngolukké বয়সৰ অনুপাতে ngolu এইটো ngolukké দিয়া হ'ব এইটো guideline-টো। ঠিক তেনেকে ngolu next generation-টো যাতে Mising Idol-ৰ যোগেদি মানে encouragement আমি দিব বিচাৰিছোঁ, যাতে বোলো ওলাই আহিব লাগে, চুকে কোণে বহুত আমাৰ talent ল'ৰা-ছোৱালী আছে। Odokké, মানে বিশ্ব দৰবাৰত বোলো যিকোনো মঞ্চত আজি মিচিং ngolu Idol-ৰ মঞ্চৰ পৰা গৈ যাতে অসম তথা ভাৰত তথা international okailosin bulu মঞ্চlosin যাতে contestant iladopé ngolu bulum হেৰি এটা কৰিম, ngolu পদক্ষেপ এটা ngolu লৈছোঁ। Odokké kai bí tu aipé éné doying lubito, odokké ngo kai kolopé mélikda, ngolukké Mising Idol. Mising Idol. Mising Idol sém bulum danna ngoluk Mising réngam arasopé, ngolukké bíro buluk légapé na, ngolukké sisané bíro buluk légapé, lomdanna lalen bite émna ngo kai bulu kolopé, ager sin lomna gerdan ta émna ngo asin asa líkdung. Aiyé kai? ঠিক আছে। হ'ব। Odokké supak ngolu Pirish kai mísin ajjo tatpopé. Ngokké sidé ngok rési dung ngoluké Pirus kai. Ngokké kai, ésa dungai? Ésa dung, ésa dung. Nolu? Ésa ngolu gídung baru. Ngokké sé noluké siloké meeting. Jitu Baba kai bé doying ajjoko lubito. Ngokké ajjoko lubité kai no sin doying ajjoko sé noluké meeting. Sé ngoluké pobolok majengai. Mising Artist Association é. Mising réngama sok sísané kokang kídídém ngolu aipé mojoné, nityo mojoné, gan mojoné ngoluk sísan kokang kídídém ngolu ainé platform ko bipé émna ngolu বহুত দিনৰ পৰা চেষ্টা কৰি আছিলোঁ। Odokké ngolu lockdownৰ কাৰণে ngolu ilama dungai, 2 বছৰ দিন ngolu mangké mangké dungai. Odokké supak কিছু শিথিলতা অহাৰ কাৰণে ngolu supak আৰম্ভ কৰিছোঁ। Silo finally আমাৰ decision হৈ গৈছে। Mising Artist Association-এ খুব সোনকালে September মাহ ara sokké Mising Idol ém start iyé. Émpila ngolu takam réngamém ngolu noluk kolok সহায় সহযোগ বিচাৰিছোঁ। Odokké nityo mojoné kokang ngoluk Mising ara lo dung bulum sin kangkanpé practice gela so join langkam noluk kolok lupa lagdung. Odokké kai bí tu ainé doying ngolu bito, odokké kai kolok tatpolai ei bosor bíkké film okko lenyen, ajjoko film doying tatpolai. Aro film dé ngokké eibar release dé baungkopé film release émna kinna dung, kapé émyémílo যোৱা বছৰ release panam film আছিল, এইবাৰ pak release পায়। Release পায়। যোৱা বছৰ lockdownৰ কাৰণে নোৱাৰিলোঁ। এইবাৰ lenye ngokké baungkopé film release iyé. Songkit Mibu dé lenye, Ferdinand Kaman ké direction inamé bík produce namé. Odokké Sodiya tokké party ko bulu lendung bulu dumsula idung bulu Sodiya party. Midang émnam ko. Odokké ngo odokké ngok bhaiti Minto কি কয় Tinku Morang ngonyi ganye lekola iman iman kolok film bak ilentak kapé song ulamang. Deni Doley bí direction bí assist কৰিছে আৰু script কৰিছে, ভাল কাম কৰিছে bí. সেইখন হ'ল মানে Ajon Ngo Nok Gongké. Appíngé kabilang. Durga Puja to release pé lagida, appíngé ayangko madung, appíngé ainam aimangko lubilang, saipé réngama. Odokké nok channel sé amin dé Subansiri Ko ké channel sém appíngé kabilang, tatbilang. Odokké sé kai anut pé gídumílo bí subscribe bilang, like, comment ko bilang, sé channel sém আগলৈ লৈ যোৱাৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ সকলোৱে ngolu সহায় কৰিব লাগে। Odokké ngo kai bulu kolopé, odokké bíkké film sin anupé lenpéné dung, odokké ngolukké appíng Mising réngama ayapé lagida, karon popolokké aya lagitung, aro sin ayapé ai, odokké kai bulu kolopé ngo asin asé lugdung, bulu sé Mising Idol sin lomdan na ngolukké Mising réngama ara sopé moa bité koi kam nana, odokké aiyé kai. Aiyé, aiyé. ধন্যবাদ। Appíngé bím Sujjet émna kindak, sé ngolukké Sujjet kai bí dung, odokké kaiké aro amin lubiside. Ngok amin dé, asol amin dé Kiron Borang. Ngom film no Kamrup émna. Aro Kamrup dokké ngok name casting এইবিলাক popular হৈ আছে। Aro kinyarang boni. Aro kinyarang bona. Eibar nokké okai kam film imané ei bosor? Eibar ngokké film gasum ko dung. Dungai. Mane Songkit Mibu. Songkit Mibu. Odokké Mato Mapun, Mato Mindur. Odokké Sobo Asin. Aro কেইবাটাও আছে। Dekko dungai. Eibar lenye. Jodi aikangkan lockdown sé imamílo, eibar ngokké lenye. Odok légapé ngo nom lubidung. Odokké kai kolok silo, ngolu comedy ké taiyé, bíkké mépasol dumílo ako anyo lubité comedy ko. Eibar ngokké Matom Apun do hémpé comedy kita. ফুল মানে বাগিচা, বাগিচা মাজত আগিচা, অপুৰ চুনান কামালা, দুবৰি দঙে লিখতাই। Ekdom comedy kita aipé jomiyé dé, oko film do duné dé. Matom Apun. Matom Apun ni. Édé comedy anyi bak dé Matom Apun nok. Matom Apun nok. Aipé kapo ekdom. Bíkkém tu ngolukké appíngé Mising réngama kinda, léko lubi kup lagimang, karon ayangé kapdungi. Odo tu aipé comedy tak sé ngolukké Sujjet kai bí émpayé onda, bím supak Sujjet émna kindak, Delum émna kindak, ba aipé film no itu. Odokké ngo mélíkdak, ngo asin asé dubonna, no sémmípé ngolukké Mising film jogot sém na, no sémmípé no bomyar tul gíp lagidak émna na, yampuro aipé, ngoluk réngamém aipé yirbotul dulang émna, ngo mélíkdak bona. Pé, suttine actor taniyém ríksur kapé mangkan. Confuse kamílo, kapé mane kap tatlígé nom na. Ngo ka actor kintu dei. Ngo misam luma. Ngo misam luma. Pura ngo okai bokké asin ba jintan kana mane. Kapé émyémílo bulukké gídín betten tani dok rui do silo ngo bulum ngo posno tatung émpayé bona. Ngolukké supak jihetu bulu méldung, ngolukké Mising Idol ko itom nai. Odo légapé bulu rusul dung silo. Lumabo aru. Lumabo aru. Silo first time ngo siddíko ngolukké okaidém ngolukké artist taniyém kabegla silo aipé mépokang aropé. Odokké sé bona, odokké silok video dé sokko aboi. Odokké nolu kapé katoné, comment na jonai bilangka sa, Mising réngam rui. Bye bye. Bye bye video. Bye bye. Bye bye.